Unobangela wezehlo zodubulo lakutsha nje awaziwa. Omabini la madoda naphuma kwimibutho eyahlukeneyo badutyulwe bengena kwizithuthi zabo. ISantaco ephondweni imile ngelithi akukho kujongana ngezikhondo zamehlo kwimibutho yoonoteksi. Msasazi, iyasothusa le nto yenzekileyo. Uqala kule yaseGqeberha isothusile kakhulu ngoba besingalindelanga nto. Besibhizi neemotorcade zethu sipatrola sizama ukhusela amashishini ukwenzela amashishini angaluthishwa, angatshiswa njalo njalo, kwenzeka laa nto. Sithe sajonge leyo seva lena yaseMonti into eyenzekileyo, nayo iyasothusa ngoba asinanto sinayo siyaziyo siziinkokheli. Abasemagunyeni bathi kuza kubanjwa abantu ingekabi zintsuku zatywala. Emveni kobana sifumene ezi ziganeko zibini zenzeke phaa eGqeberha nalapha eMonti zokubulawa kwabantu ababini, uProvincial Commissioner uye waseka igqiza labaphandi khona ukuze bakhangele isizekabani sezi ziganeko nabo bachaphazelekayo kuzo. Okwangoku asikabambi mntu, uphando lwethu lusaqhuba. Sisacingela into kokubana zizinto ezahlukeneyo kuzo zombini ezi incidents. Sinike amapolisa enza umsebenzi wawo wophando eze nereport. Masingacingeli into yoba kuba kutheni ekubangela kwenzela nto, kodwa masinike ixesha lophando luqhubekeke. Isebe lezothutho ephondweni lithi liza kuqinisa ukusebenzisana nelicandelo loonoteksi ukuze kuzokuqinisekiswa uzinzo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti.